kayo. Skiyo. Ato mi sa Lantaw Island. Ayan na di Lantaw, dili lang Lantaw 29 Upper Nazareth. Kandali Lantaw Island, Hong Kong. Ayan guys. Ito may paingon sa Lantaw. Diba? Nara kong anak. Thank you kay anak, nakasakay ko ano. Kung wala ka, di yung pasakay ano. Salamat na marami. God bless you.